بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Дала шун дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Хоза гӀулакхи эздели яха хӀама белгалдоаккхаргда аз. Далла гарга а, бусалба динца а из мишта чӀоагӀа да. Хоза гӀулакхи эздели дика мел долча хӀаман лакхе латтаргда аьннад Ӏаламнаха, йоах из. ЧӀоагӀа лакха хӀама да из, эздел, хоза гӀулакх яхар. Из вайна хоза гӀулакх, эздели бӀаьшерашка денз хьадоагӀа, тахан хьадоладенна а дац. Вай даьша чӀоагӀа леладаь а да. Шоаш долаш дӀа а бахаб, тахан вайга хьа а кховдадаьд, тахан вай из Ӏо ца а тассаш дӀахьой, могаш чӀоагӀа деш. Из чӀоагӀа дика хургда. Исбаьхьа тӀара эздел мишта аргда хьога, Юсуп? Хьаьша веча, цу хьаьшана ший-ший белгало йолаш хиннав из. Москаль е езаш а, устагӀа бе безаш а. Ӏайвеча никъ, никъ бийна оалар, никъ яхар из моз да из. Из мозий доаде дий, цун хьаьша бехкал, бехк ца хилийта. Иштта дий шу оттавар вайнаьха. Масала, устагӀа бийча, цу хьаьшаца истола из Ӏооттабеш хилча, тахан вай дика техе, каг дий, тӀа хишка гихьа ма оттадай из долх. Масала, устагӀа ях аз. Ший-ший маьже, вӀашагӀлаьрча, посуставно дий, вӀашагӀъяьккхе, бокъонца дий Ӏобуллар устагӀа. Цу маьжена шиъ дар моттиг. Мича йила еза, малагӀа моттиг хьалха я, нийса мичахьа да, тхьамада воагӀача оагӀорахьа малагӀа маьже я. Эггара хьалха тхьамада хьаэцаргйолаш, чӀийност яхаш цхьа маьже я. Аз хьалха дика хайта яхаш, лопатка яха моттиг я, хьалхашкара тӀа да из. Цу пхандарах, лопатка яха пхандар да. Из пхандар ца ховш нах хургба цхьабараш, кагий нах. Цхьа гӀийла дола да из. Из чӀийност Ӏойиллар. ТӀаккха эггара хьалха тхьамада хьаэца йола маьже из хиннай. Цхьабакъда Ӏаламнаха йоах, эггара хьалха вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пхандар эцаш хиннад. Тхьамада бисмал даьккха, из хьаийцачул тӀехьагӀа из шу Ӏооттаяь, шалта кӀал доахкаш урсаш хулар, зӀамига долаш ира. Хьа а даьккхе, зӀамига саг зӀамагӀа волчо Ӏодуллар, шортта хьаийце из чӀийност. Тхьамада цу тӀера дулх хьа а даьккхе, Ӏойиллар. Тахан цунца хӀанз из нийсагӀа кхетадайта ях аз. Тахан маьже хьаийце, хьакхий дулх хьа а даьккхе, тӀехка Ӏойилла. Цар из деш хиннадац. Шортта цу тӀера цхьа дий шийна гӀа кхоачам хилла чӀигалг хьа а яьккхе, цо Ӏойиллаш хилий, цул тӀехьагӀа вокхар иштта дӀа-хьа а йиллаш, из маьже чӀийност йолаеш, пхандар доладеш, цул тӀехьагӀа пхарагӀа букъ яхаш, урагӀа букъ яхаш цхьа моттиг я устагӀа. Цу тӀа кхаьче, тӀаккха бийност яхаш я цхьа моттиг, берцовый кость оал цох гӀазкхаша, е лохера дий, гӀогӀа дола моттиг. Из доладеш, тӀаккха цогӀе цу пхарагӀа букъа а йоаллаш да цхьа, вайнаха оал цох ха аьле, чӀоагӀа сий долаш маьже я из. Из езача хана ура латтаргволча зӀамига саго цун хьалхашка йолаш. Цо мара йолае йиш йолаш яцар из. ТӀамада. ТӀамада. Из ха шиъ да, иштта дехьа-сехьа. Из ха цо дола а деш, цу тхьамада из чӀоагӀа белгалъеллаш йола маьжена кхы кӀаьд хьацар вокх кегийчар, цо из йолаяьчул тӀехьагӀа мара. Бокъонца из шу диа баьча, из тӀехкаш оголить де, тӀехкаш хургьяцар, кхыча дӀа а дахьа из шу дӀаоттадича, Далла хилча цхьа дика, цхьа ийрча даьккха а доацаш, ва тӀера дулх хьа а доаккхаш, из маьже ийрча а ца йоаккхаш, иштта чакхбоаккхар цар. Тхьовра, Юсуп, цу вай даьша хӀанз санна пхьераш хиннаяц, мӀараш хиннадац, паркагаш, уж массане цхьацца Ӏооттаеш хиннадац. Уж шу герга а долаш, сона дагадоагӀе Ӏодахале, долаш дар уж, низ дагадоагӀа сона из. Дахчах хьадаь, доккха оаркху, доккха оаркху да из. Юкъе цох ший каг багӀаш. Цу чу хьонк бежа а болаш, массане цу чу Ӏотташ. Юкъе багӀаш цу када. Из мишта дар аьлча, хӀанз санитарная норма, иштта режим яхаш да-кх, личная гигиена яхаш. ХӀанз цу общепите болх баь чӀоагӀа хӀанз лоархӀаш да из. Цар посуда мыйта мишта ду, хов сона, де из пхеза йол цар. Цу ханара пхьегӀа йила езаш хиннаяц. Юкъе багӀаш бола цу када чу царех саго хьадаьккха дулх цу чу Ӏоотте, е пӀелг Ӏокхача дезар. Цу хьонк бера Ӏоотте, цкъа дӀакхоачаш саг тӀера шоллагӀа ваьлла из дисар цар. ХьалтӀам яле, сискал яле, юхьера Ӏооттар, пӀелг Ӏокхача дезар. Иззал, оалий, высокая культура, де личная культура йолаш, иззал цӀена нах бар уж, бокъонца шоай из шу диа даьнначул тӀехьагӀа. Тхьамада сацацар ший зӀамагӀа йисте балац. ХӀана аьлча, кегий болаш, кӀезига дий здоровье болаш болча наха хӀама юийтар, ше из хӀама юаргйоацаш, мугӀай цхьавар дукха хӀама ца дуллаш, цамогаш хилча а, из хӀама юаш санна мел яь, из хӀама юар цо. Моттийта ше юаш вагӀаш. Ше юаш вагӀаш санна, хӀана аьлча вокхар хӀама даийта. Нормально дуар хӀама геттара тӀахдаккхалцар цар. ТӀаккха цо алда хӀама дийше, зӀамига саго гӀулакх де латтаргвола, зӀамига саго, е цаӀ хулар, е шиъ хулар, халсар даьр, дӀаухаш, хьавола, хьанаьхк, карт хьаба, хьалтӀамаш хьая яхаш, бӀарг тӀера баккхацар цо цу истола тӀара. Мича малагӀа фу Ӏооттае еза ховш, из хӀанз чӀоагӀа из белгалдоаккхаргдар аз. ГӀулакх да ховш зӀамига саго, хӀанз тахан а да из чӀоагӀа эшаш. Саг йоагӀаш, йодаш, дӀасагӀа деча дукха вӀашагӀ ма хетий нах. Ӏооттае еза йола пхьегӀа, ше Ӏооттаяьчар дӀа-хьа яха ца езаш оттайора. ГӀулакх да ховш зӀамига саго. Ӏооттайора цо из, кхы дӀа-хьа тата еза. Из хьалтӀам яле а, дулх дале а, дӀа дилла яле а, хий дале а, доступно массанена, массанена дӀадакхоачаргволаш цунна вагӀаш вола саг, ший моттиг хулар цун. Иззал хьисап долаш, иззал дий, из говзал йолаш хулар цу хана кегий нах. ХӀама диа баьнначул тӀехьагӀа, цар дуаргдола хӀама диа баьнначул тӀехьагӀа, корти, накхи, дими хьачудахьар. Цхьа поднос хӀама дале, хӀама диа баьлча. Цул тӀехьагӀа эггара хьалха дими болабора. ТӀехьашкахьара аьтта оагӀорахьара цигара лич боаккхар. Ший-ший зӀамига саго хьа а боаккхе лич, массанена хьабулар. Из дими болабаьчул тӀехьагӀа ший моттиг яр дими. ТӀаккха накха хьалхашкара лич боаккхаш массанена накха Ӏобулар. ТӀаккха корта болабеча хана, хьоа ма бий цига, вӀашагӀбаьккхе хоза ши гарга хулар, кӀалхара мочхал ший отдельно долаш. Лерг доцча метташкара марциг доаккхар. Дукха ца доаккхе массане. Но из устагӀа бийналга ховш хулар кхычунна дӀаоттадича, хӀана аьлча дими болабаь, накха а болабаь, корта а болабий, кхыча сага из устагӀа бийналга ховш хулар. Нагахь кхы бехке хьаьша а вена, цунна из дӀаоттадой, из шу. ТӀаккха цу хьаьша ховра из устагӀа шийна ца бийналга. Дагахь санна, иштта дагахь санна ала мегаргдале, кайитта хилча. Из да-кх из, хьатта ца ехе, вот, устагӀа яха, белгалонаш я-кх цига, цхьацца хӀама цох дакъа хьа а даьккха, болабаь. Дими массо хӀама йолаяь хилар. Шийна из ца бийналга ховра. Цудухьа цхьа бехке хьаьша веча, из цкъарчоа Ӏо а оттаде, Ӏаламат але сиха, цун шийна керта сийна къаьстта устагӀа бувш. ТӀаккха хьаьша лархӀар, хьаьша лархӀар да дер. ХӀанз уж Ӏохайша багӀаш, аз тхьовра ма аьларий, тӀехкаш Ӏо а яхе, хьакхе, урс хьакхе, уж тӀехкаш оаркху лиззе хилацар цар, хӀана аьлча цар чӀоагӀа хоза эзделца дола а дора, эзделца чакхдоаккхар уж шу. ХӀама дуача хана, ва, дӀа-хьа къамаьл деш, Из хӀама йоккха лацар цар, хӀана аьлча, моллагӀа саг йистхилча, цунна ший жоп дала дезаш хилча, бӀаьлла новкъа доацаш, жоп лургдолаш, кхоалагӀа йола хӀама, цхьа йоккха а, ший ди, къамаьла новкъа хургйоацаш тайпара кхоалагӀа. Бага хӀама йилла, къамаьл дар эзиг. Йист а хулаш, воагӀаргвоацаш хӀама дар из. Цар хоза цхьа ди ший паргӀата къамаьл дергдолаш. КхоалагӀа йола хӀама кхоалар, хьаэцаш йола хӀама иштта эцар. Йиххьера а, шу дӀаийцачул тӀехьагӀа кегий нах дӀаарабалалехь, цу кегийча наха баркал оалар. Истолза Ӏохайна вагӀаш вола саг. ХӀанз дер дӀаьха къамаьл хиларах кхераш, аз кхы дӀаьха ца деш да из. Иштта гола Ӏодийле, Ӏохайна вагӀаш дий цхьа иштта, иштта даже Ӏогоамбале, чӀоагӀа дий эздий доацаш дар. Ӏохайна вагӀаш вола саг, цхьа вувлавеш санна дий, паргӀата а вагӀар из. Цига денз хьа цхьа иштта расслабиться дий, гӀазкхий аьлча, цхьа иштта дий, голаш а ӀотӀаехкаш, дӀа деш дола къамаьл а царца дий, цхьа айхьаца нийса доацаш, эздий доацаш дола хӀама допускать дацар из, мегаш хилацар цига. Целый институташ яр уж. Вайна яхаш шу дий, цу тӀа вагӀар, цу шу тӀа дӀатӀакховдар, хӀама хьалкхаллар, къамаьл дар, царна хьехам бар. Тхьамада иштта. Тхьамада хоавалацар моллагӀа вар. Эздела институт хиннай-кх из? ЧӀоагӀа институт яр, Ӏаламат але. Доккха хӀанз аз хьавар яьвар из, шу дӀаийцачул тӀехьагӀа, кегийча наха баркал оалар чӀоагӀа. Из долаш дахалча, Дала дукха воахаволва хьо, хьай даьца-наьнаца яьле хоза лувца а баьккхе. Уж хьаьший гӀайттачул тӀехьагӀа цу истола тӀара, из тхьамада хьалгӀатта хьалгӀовттар, тхьамада хьалха а ваьнна ше вагӀачара, из хьалха Ӏоараваьлча, цунна тӀехьа шоллагӀа вар, воккхагӀа вар. Ший бокъонца, ший по порядку дий, воккхагӀа вар, зӀамагӀа вар. Из тхьамада хьалха а волаш, мара ӀотӀехбалацар. Ший-ший аргӀан, хӀаа. ЗӀамагӀа вар хьалха а иккхе дӀааравалацар. Из тхьамада хьалха а волаш дӀаараваьлча, цунна тхьовра кӀезига маьрша ма хуларий, цунна тӀаювхар, е сама тӀаювхар. Нагахьа санна цу кегийча наха кӀезига из цӀена ца хилча, цу Даьла сахьаташка хӀама хьакхе цӀена йора. Цар тӀаювхаш йола гӀовтал а, кхелаш йола хӀама а, чокхий а, цу хана тӀакхул фертаг ма хуларий, уж хьаийце, дӀаарабоалар, дӀа говраш хьаэзе. Говраш бокъонца урхаш хьатӀаэхке, хьатӀатайсе. Укх меттера говр хьа а лаьце, аьтта оагӀорахьара лийта. Аьтта оагӀорахьара лийта хьалоацар, из нувр кӀалкхоссалургйоацаш. Из аьрда ког дӀачу а баьккхе, аьрда оагӀорахьара говра тӀаховра хьаьша. Цу хана говраш хиннай, Салман, хӀанз машенаш я, тӀаккха Ӏа хьаяхачох нагахьа санна ший хьаьша дӀатӀахоаве, воккхагӀвар машен дӀатӀахоаве, из лехкаш вагӀар Ӏо а ваьнна, из хьатӀакхалла цунна а хьайийла, иштта вӀаштӀехьадаьккхача дехьал да. Укх кӀалхарча фусам-даь зӀамагӀа ца хулий, хьалха а ваьнна, ела ечунна хьа а елаш, аьттув болча тайпара уж дӀатӀахоаве, кӀалхарчарех саг ца хилча, цу за рулём вагӀачо хьадора из хӀама. Цига денз хьаьший дӀанакъабахар, царна хьалхавалар, царна де деза гӀулакх де дезар, фусам-даь кӀалхара зӀамагӀий ба. ЦаӀ вале, шиъ вале, ниӀ хьайийле, шоай моаршал хаьтте, Ӏадига ийце, уж дӀатӀа а хайша бе, шортта цхьа чӀоагӀа дӀа ца тохаш, ниӀ дӀатоха. Тахан вай дай кица да, долчунгара дӀа а доаккхаргдац, доацачунга хьона дӀа а далургдац. Тахан уж гӀулакхаш дала а далаш, эздий, хоза дий, сабарца, эзделца, гӀулакхаца болаш кегий нах ба, из ха а ховш. Уж хӀама шоай даьша дӀахьехандаь. Уж даьша дӀа ца хьехаш, кегийча наьха бехк бац цар. ХӀана, тесса цу даьша уж битача, мичахьа Ӏомадергда цар уж? Вай кегий нах бехке ма бой. Кегий наха дуккха а тахан вайна дика хете, хала хете дера ба. Харцахьа баьнна а ма ба, наркотикашта бувзабенна а ма ба. Цхьацца дий, Ӏуйре тӀа къоалаш баьнна, хӀама хьа ца деш дий, иштта дий, пана елаш, пана оал цох хӀама хьа ца деча сагах. Тхьовра дас а, даь-вошас а шоай бараш, веший къонгаш, тайпан бараш хьа а бийра. Жишой, вай бусалба нах да, ламаз делаш эггара хьалха, ламаз Ӏомаде, тхоца жамаӀат дергда оаш, аьле, хьа а бийра, жамаӀат дайтар. Цар хьехар дора, адам хьа иштта кхеллад эггара хьалха дӀаболалуча хана. Дала дезаш да вай, бусалба дин ша иштта хила деза шо. Хоза гӀулакх хила деза, даьца-наьнаца дика хила деза, хьаьша веце цунца де дезар иштта да. Вай къаман нах иштта сийдолаш хиннаб, иштта хьанаьккха тхьовра варий вай, Байсар Мочалкх хиннав, Уцаг Малсаг хиннав, дӀа мехка тӀом тӀабенача хана, дезача сараг дӀатӀавоалаш волаш вола ТӀорхо Ӏаьша, мехка хьалха а ваьнна, из ше воккха волаш, берригаш из моастагӀчун бӀу юхатехаб. Орцхано Хизар, берригаш Кавказе сийдолаш къонах хиннав. Из ши мо долаш масалаш кхоллаш, вай даьша из тӀехье хьакхийора, хӀана аьлча цхьа хулий, безразличие яхаш, вот аз хьакха ма бе баш доацаш. Из цу хӀаманна яхь а, гӀулакх а, денал а, бусалба ди а цига хьаӀомадора, тахан гӀазкхий Ӏалаш, это, притупляется оал, аьрдант из гӀулакх яхар ма аьлча, цунна аьле хьакха из ирде тахан кӀезига да вай из гӀулакхаш. Боккхийча наьха бехк баьр ба, аз сай ях, аз кхычарна ях. ДӀаэцаргдац-м оал вай кегийча наха. Цхьацца хӀама Ӏа хьоадича, ялах ма хоза дар, из хӀана дувцац из, вот и аьле, сога сайга оал кегийча наха. ХӀана аьлча яхь йолаш, Дала денначунгара дӀадоаккхаргда-м из. ДӀаӀомадар, уж хьакхетабар вай декхар да-кх. Ехар вай къамаьл чакхдоалаш, аргда-кх вай, эздел из да сабар. Сабар из да денал, къонахчал. Дала денале, сабаре хила, эздел хила Дала аьттув боаккхалба вай. Передаче дакъа лацара хьона баркал хилда. Амин. Даьла раьза хилва шоана. Дала дикадар долда вай массанена.